Obono, obono. Chini dogan bwskango phaithar bisiko hwnkhe sabjani kok bang hwnwi thangkha hwnkhe no ang guli masa kha ta. Kakano kokna hwnwi kokmani ani yar sopaisio. Ang to bui bai walaiya sulaiya ani ahai tongo ama tongo ani bwskango. Mane guli nang tong, mane bahai aro sabo koklai tonglai mani. Abo hwnkhe bazar ni borok khe soi phungnai sao, borok khoroknwi tongphu. Hwnkhe masa khe mana khlai phu, tongphu di hinwi je. Bui dugan ba lernai ta, phataro chips karijak, chanasor karijak, jotono ta. Hwnkhe ba adi jat ya se jat thamung le, abo to ni nukhung ni dugan ya le, buini nukhung si le, bui hor di borok phano. Oi tongthwng, tisaui. Mane sabo tangwi le kune kune dukan bondo khaitra hwnwi tongwi kha jagao. Ei abo ta, abono ang bai mai tongkha ta. Mane sabo abo? Sohib. Bo tamo khlai? Ta khlai abo saimanya do. Tei bo ki bo jaga ni abo kokani o ko silai rok man tongkha. Abo lang siya. Mane, norok dara sida nugwi mankha bo, kok phano kok kha silai phano kok. Pistol bai kok. Nini boro nangkha? Ni ko, ani yaku nangjak. Yagra, yaku debra. Ei, yagra. Yagra. Nang tabuk mane abo, bo bahai yaku nangmani. Yaku nangmani guli tongo, hwnwi sini khe hospital o, GB rohor hwnwi ano ri rohor kha ta. Tabuk yaku guli tongo. Guli tong na ta. Guli sok ya. Tabuk sa, esra khlai khe saimanai. Tei abono botolan tei nwng bwswk jora tei tamo saimano abo saikha. Ang kok bai siye, ang matro ama pisaro poisai tongo. Hingke ang sini dogan bwskango tom tom berainai, ang thana phuru khe kok bang tonglaio. Hingke kok bang kisa nahana muchung le. Ang aphuru khe waisa waisa guli ri tongkha. Abo bo jaga o? Abo to kisa Khumulwngo. Dumali bazar o ta. Nwng to tom tom charo kwtana. Amano pai rwo, o se pai o, 14 din singko. Abo bi tamo kongman ki nono kongna hinne kong. Bo abo onyo kongna ni yang khe tarom ni manwi. Kongna khe je target bono nwng kok ta. Borok yang ulta phiri phaibo ang hini tongnai bwkha bwkha. Mane nono, nono rogo to kongna rok kogwi tongkha. Naboni ya. Ehe. Bo bai rogo kuno walai mo. Ehe, kwrwi bo ano maya gwnang se. Boirok, boirok hwn tong jaba no. Kintu maya gwnang se bo. Bo le bo jaga ni bo? Abo yango o humchi gana o bong nok tongo. Joy Krishna. Nini tamo dabi tongnai abo tei gotona tei? Dabi bai ko bo bai ang malai khe salai sinai ta, dara amtwi salai ya o kam. Ang lai ko school twibo tongo, private twibo tongo. Tabo ang bai khe thanai, bai khe twibo rwnai. Yakung le tabuk belai dukhu man tongkha na. Ta maya no khep khep tongo. Ta borok gani o borok phai lai no. Abo lang siya. Abo no mane ni dabi tamo tongnai. Abo. Abo no ang boi malai ya khe ba no thang mas khalai sinta. Da joni mung rok no twi da. Ang thani joni mung twi do. Ang joto no kwthai tongo. Bidyut Debbarma. Ko walai lai mane. Sabo sa walai lai? O tei kaisa dukandar bai o Sohit walai lai kha. Do walai lai kha hwnkhe kisa taka chapa bo wng lai kha. Bono le hwnkhe ani chamri bo jeb thangwi phaiwi bathak paidrop se. Bo guli kokma bo ang nugwi tongo do. Silai bara sasi. Pwthak pwthak kok rw khe ang khe che chengra hai se ma tongo bono. Ulo san chamri, "O ama, ya hai khe di," hinwi hwno. Tamo hwn thangmale, Hai yakung se haino thwi gor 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 gor. Bini yakung nangri khe ta guli. O tabo abo, o GB sok paijak obo nini chamiri se na, na swlaiya na? Chamiri se, swlaiya. Hwnkhe bo hwnkhe tamni bagwi aro tongmani? Bo kha tom tom chalok phaiwi bathak paidrop. Bo bothra sunu nuk phaiya bisi. Tamkhai o koklai phuru khe bo bathak paidrop ta goni tom tom ni, tom tom chalok tong bla. A walaima jaga da bathak pai? O walaimani ta kisa tola drop bo thang bathak khe ta khe bo nokhorwi phaikha ta. A nokhorwi phaimale waisano bini yakusu guli nangri su. O kokjaknai khe nas nangliya. O kokna hwnwi kokma khe tei kisa ani takhukno kwlaio, ani jethani bwslano kokjaknai bo. Kokjaknai mung khe tamo abo je kokjakna hwnwi nai? Bono khe to Hari Kumar hwnwi hwno swkha, aku rok hwnwi ringlaikha. Bini sakha nangliya ta. Mane hwnkhe bo bai khe kuno aro walai tonglaima de nwng saidi man? Saimano dogan bondo khaidi, dogan bondo khaidi hwno. Hwnkhe bo hwnta khlai tongo, khlai tongo hwnwi hwno. Khlai tongo, khlai tongo hwnwi khlai tonglaio bondo no. Amsa khasa khaidi phu, khasa khaidi phu. Nwng boroni borok hwnwi hwno khe. Hwnkhe bo hwnkha ta nwng khe boroni sa. Ang khe Bangladesh ni da hwnwi hwnkha ta bo bo jol jol. Borok sinilaijak no da, takhuk bai takhuk no. Sida sini si siniya saimaya swngkhe to sini o. Ani khe to jethani bwsla yang walainai bo. Ayang guli koknai no bang sini o. Bo bo, bono bang soitan bo nukya, kubo nukya, borok kaham se. Hini khe tamni hai ga hai maliya, yago tongo hwnwi ja kogwi bo rwkha. Hai maliya tang bo. Nwng mokol baithang, nini mokol bai bini thani? Ani mokol baithang bai nugo. Bini thani silai tongo na? Tongo, bara sate ta. Bo khai sabo boroni bo tamo khlai? Bo, bo khe to BJP ni neta hinwi tongo hinwi khwnao ang bo sai. Neta se na? Para khe boro ba? Gota Joy Krishna bwkha. Joy Krishna bo Khumulwng amchai na? Khumulwng gana o no. O Khumphiti, o bwkha ta. Hwnkhe nwchamari ni bo jaga guli nangwi kha? Yakungo. Hwnkhe tabuk bo bo hai wngkha? Abo tabuk ko oro GB tumani saimaya khuta guli bisingo tong, kwrwi abo nailai tongkhu. Hwnkhe abo jora buphuru rogo wngkha na sanja na hor thukha? Aphuru ang khe 8:30 hwnmani bui sabai 9ta tamkha tamkha ni khlaikha. Tamkha na? Ang khe dogan bondo rwi tabuk ani baisong dogano thang doro. Hwnkhe dogan bondo de, bondo de hwnwi o. Hwnkhe chwng khe to kiji kisa nokhorwi phailaikha. Bini solthaya gaja ba hwnwi chok bo kephek bwla. Hwnkhe nokhorwi phailaikhe. Oro khe tei masa bai wng phai phai khe, tei masa bai khe khlai tongo, khlai tongo hinwi hwnjago bo, bo khlai tongo, khlai tongo hinwi ang khe, "Khasa khaidi bo, khasa khaidi bo, nwng borom chwrai," hinwi hwno. Hwnkhe aphuru khe bo yaksa kha ta, "O, nwng khe borom chwrai sa, ang khe Bangladesh ni da," hinwi hwnkha ta. Bo boyos borok wngkha, ang khe chwrai di hwnkha ba, "Ang khe Bangladesh ni da," hinwi bo bo hwnkha ta. Hwnkha ba, hai se wng thanglai tongo tei ta kha ta. Tabuk nini dabi tamo tongnai? Ani dabi ba tang tongo tongsai ko borok malaiwi bobo sinijak borok ba buaino kisa misa naimani khe khorok rok chwng aswk nung tai yako ya chwng just kaisa para kaisa tongmani tang khai tong bono hwnwi se. Bo to mane bo bai kunu walai suklai bo kwrwi. Tei se bo aro bwthakma jorao se guli bo kokma jora bini yakung nangmani na. Bo bai kunu walai ya. Chwng bono chaya hinya, bo chwngno chaya hinya do, male. Chwng kaham no. Chwngni borok kaham se. Ami tini khe boroni abo pistol da wngkha. Ang khe cheng chengra se tongo, bara tei nukma ba. O bui phato giri phuru chwrai rok kok da, iya abo hai si. O kok mani bo. Pwtao, pwtao, pwtao khe thang khe. Koi bar kok khna? Ang bo aphuru khe kirima hinwi pwtao, pwtao le khna khe. Hwnkhe bara tei kai silai. Hwnkhe bini sago kokjaknai sago nangliya, light thangkha khe ba light kha hai tong ta ang bo. O san sami, "O ama, yang phaidi di," hinwi hwno. O tamo hinwi thangmale sep changwi nang rw phaikha, ano oro iko ni ogwi tongkha, kwlaiwi. Bekereng bai kisa dera khna hinwi ma hwno ang khe. Yak bugo bwla, yak ma. Mana kami bo aro no? Iswk dungmani tongo. Koknai ni mung khe tamo sa? Koknai ni mung khe to Sohit no. Sinijakno swngbai bo kaham ma khe sinilaijak se Sohit ka.